Idol Dennis, dito pa yung detalye kami. Nagpalagip ti Komisyon ng Elections karagitay kandidato nga usar iti campaign jingle saan nga authorized iti composer. Sigon iti COMELEC ada iti gundaway nga mangreklamo dagito no saan nga authorized iti usar da iti kanta iti may nga sikat nga composer wenno singer iti agdama kun iti COMELEC adu mang maganda iti tangatangken iti kalsada nga usar sikat nga kanta nga dito nga masigurado na dito pamulubos manipod iti at pagikuha dito nga kanta iti abiyang iti lokal mga gantay meten idol brad na nakadado dito campaign jingles nga nalapatan lang ganiti original ken kasabitan sikat kanta iti national iti agdama ang pwede na complain nga composer saktan iti prakaramat dito nga melody wenno kanta diti kandidato umusar iti campaign jingles Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak RMN.